right now, yuh know, mi a go call Ruby fi yuh money right now. A coulda who dis a call mi? Yes, mi grandson. Yes, Ruby. How yuh doing? I'm feeling fine. Yuh doing fine? Yes, mi grandson. But one ting mi waan seh to yuh. Yes. Mi a beg yuh one money. Not even 1 cent. Yuh nuh have no money? Mi waan one money, man, because mi down yah sick, man. Mi down yah sick, sick, sick. Want yuh fi send one likkle money fi mi. Yes, mi down yah have pneumonia, pneumonia mi have. Yeah, pneumonia. Yes, mi down yah have pneumonia, pneumonia mi have. Yuh a go send it? Yes, mi grandson. How much? Mi a go send $50. $50? Oh, alright. Hold on deh, hold on deh, Miss Ruby. Mi likkle daughter sick too. Him have pneumonia. Yuh daughter sick too? Pneumonia, send one likkle $50 more. Send $50 more. Alright then. Sick, yuh know? Mi nuh sick. Mi haffi go buy one pants and one shirt and one shoes fi go down a di party down a road down deh so. Mi nuh sick a rass. Sick wah? Not even mi daughter nuh sick a rass. Hello? Granny, yuh still deh pon di phone? Rassclaat, yuh know. So yuh nah go send di money come? Yes to rass, mi deh pon di phone to rass. A thief yuh waan thief mi rassclaat money. Yuh think seh money up up yah a drop off a rassclaat tree? A thief yuh waan thief mi money. Yuh likkle damn thief.